Daina nakapalagpa ang sarong 29 anyos na lalaki, makalis na magpositibo sa ikinasar na gun bypass operation sa Purok Acacia, Barangay Poblacion 2, Basod, Camarines Norte. An operasyon, an binilog kan pinagsarong pwersa kang CIDG Camarines Norte na iyo ang lead unit, Basod Municipal Police Station, Camarines Norte Police Mobile Force Company, asin ang Camarines Norte Police Intervention Unit. Binisto ni Police Staff Sergeant Joy Cortez ang sospek na si alias Nardo, soltero asin residente kan Barangay 5 Dait kan Paraong probinsya. Kung sa inakwa sa posisyon kaini, ang sarong caliber .357 Magnum na mayong magkakanigong dokumentos. During the conduct of case build-up nila, found out na ito ay may pamumunisyon ng isang illegal na firearms na kung saan ay wala pong naipakitang dokumento, kaya po nagresulta sa successful operation para sa sinagawang bypass operation po. Napag-araman man, naloy ng pigmamanmanan kang otoridad si alias Nardo, huli sa pagpapabakal ng illegal na badil sa nasambit na probinsya. So, monitor po sila ng CIDG natin, so kaya po nag-initiate po ng operation yung CIDG Dait. Mga kababayan natin, maging maingat po lalo na kung halimbawa ay sinasanla, binibenta na walang mga dokumento at sapat na papel din po yung baril. So ito po ay pinagbabawal sa ating batas. Kasong pagbalgar sa Akta Republika 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang sospechado. Nangunyan ang nasa kustudiya pa kang CIDG Camarines Norte. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal